Nyeem ntawv Hmoob, cim siab. Hnub no yuav los nyeem ntawv Hmoob lub suab cim siab. To twm a cim siab tab, ko ko u cim siab kub, po paj i cim siab pib, xo xauv e cim siab xeb, yo yeeb ee cim siab yeeb, qo qav ai cim siab qaib, mo miv ua cim siab muab, lo liab au cim siab laub, so suab ia cim siab siab, no noog oo cim siab noob. Tso tsov a cim siab tsab, pho pho ia cim siab phiab, nyo nyuj o cim siab nyob, plo pla au cim siab plaub, txo txob aw cim siab txawb, nto ntaiv a cim siab ntab, tho thoob oo cim siab thoob, ntso ntsaum ee cim siab ntseeb, ntxho ntxhw i cim siab ntxhib, nplho nplhaib ai cim siab nplhaib. Ua tsaug ntau.